Tere õhtust! On neljapäev, 4. november ja eetris Tallinna uudised. Meie tänased teemad on järgmised. Meie haiglate arstid on emotsionaalselt väga kurnatud. Kõige raskem on emotsionaalselt ja see ei ole see, et me maksame lisatasu, me anname vaba päeva. Inimesed lihtsalt on emotsionaalselt väsinud. PÖFF toimub ka koroonatingimustes. Üldse oleme nagu väga mobiilsed ja dünaamilised, et valmis reageerima väga kiiresti siis ükskõik millistele nõuetele. Tondiraba pargis saab sel talvel uisutada ja suusatada. Täna vajas haiglaravi 589 COVID-haiget. Et aga iga päev toob juurde ligi 2000 uut nakatumist, kasvab ka haiglaravi vajavate patsientide arv ning haiglate taluvuse piir on lähedal. Valitsus ei soovi haiglatele määrata COVID-haigete voodikohtade ülempiiri. Otsus, kellele esmajärjekorras abi osutada, jääb haiglate endi teha. Koroonahaigete suur arv on jälle plaanilise ravi järjekordi pikendanud. Arstide liit tegi ettepaneku kehtestada COVID-haigete voodikohtade ülempiir. Peaminister Kaja Kallas sõnas, et see ei ole poliitiline, vaid meditsiiniline otsus ja sellepärast peaks seda tegema haiglad. Saage aru sellest, et haiglakohti on X arv. Kui me sealt anname ära näiteks 30 voodit COVID-haigetele, siis mingite muude haigustega 30 inimest haiglasse tulla ei saa. Meie oleme oma plaanilise tööhulka vähendanud 80% või 90%. On näiteks kardioloogilised haigused, südamehaiged. Need, kellel on plaaniline sondeerimine, kui see haige ei ole nii-öelda kriitilises seisus, siis me selle sondeerimise lükkame edasi. Ainus vahend, mis sellest pidevast lainetavast COVIDist päästab, on vaktsineerimine. Viimasel ajal on küll vaktsineerimine hoogustunud, ent sellegi poolest jätab soovida. Miks inimesed nii kaua venitavad? On ka eakad patsiendid, kes küsimusele, et miks nad ei ole vaktsineeritud, vastavad seda, et aga perearst ütles, et võib-olla ma ei peaks, et mul on olnud A infarkt, B insult. Et tegelikult on väga vähe vastunäidustusi vaktsineerimiseks. See nii-öelda püsivaks vastunäidustuseks on anafylaksia, eks? Üks ja ainukene. Valitsus ootab, et vaadata, kuidas praeguse piirangud mõjuvad. Tulemuste ootamisega võib minna nädal või kaks. Millal ja missuguste näitajate puhul algab siis must senaar? Praegu oleme haigla ravivaates umbes 600 COVID-19 patsiendi juures. Kui see number tõuseb seal 700-800, siis see on juba märkisväärne ülekoormus tervishoiusüsteemile. Ja kui see trend jätkub, ehk et kui me näeme, et number veel tõuseb, potentsiaal on veel jõuda kõrgemate numbriteni, siis tuleb juba rakendada tõesti terviseametil järgmisi valmisolekud senaariume, mis tähendavad laiulatuslikumad raviteenuste vähendamist, mis tähendavad ka patsientide nii-öelda triaasi. Meie siht ja ühine eesmärk on sinna mitte jõuda. Haiglate seis on üsna mõru, napib nii õdesid kui arste, aga mitte üksnes ületunnid ei tee arstide elu kibedaks. Kõige raskem on emotsionaalselt ja see ei ole see, et me maksame lisatasu, me anname vaba päeva. Inimesed lihtsalt on emotsionaalselt väsinud ja nad on nagu arusaamatuses, et miks osadel on kohustused ja teistel on õigused. Alates tänases saab registreerida kodus vaktsineerimiseks. Kodus vaktsineerimine on mõeldud eelkõige neile linnakodanikele, kes erinevatel põhjustel ei saa ise vaktsineerimispunkti minna. Näiteks, kellel on keeruline liikuda või mõni raskem haigus. Kodus vaktsineerimise soovis saab teada anda alates tänasest telefonil 666-2727. Kõnesid võetakse vastu tööpäevadel kella 8-20 ja nädalavahetusel kella 9-17. Patsientidele öeldakse päev ja kellaaegade vahemik, millal vaktsineerimisbrigaad nende juurde jõuab. Teenus on jagatud päevade kaupa linna eri piirkondade vahel. Tallinna linn planeerib aastaks 2025 tuua linnatransporti keskkonnasõbralikud ja tõhusa energiaallikana tuntud vesinikbussid. Täna toimus Tallinnas visioonikonverents linnatransport aastal 2035, kus Baltikumi transportisektori juhid arutasid, kuidas populariseerida ühistransporti ning muuta see rohelisemaks. Maailma suurlinnad seisavad silmitse aina tiheneva liiklusega, nii ka Tallinn. Kliimaneutraalsuse eesmärkidega ei lähe aga autostumine kokku. Seega peab ühistransportisüsteem pingutama, et pakkuda piisavalt head alternatiivi. Eestlane on autousku, et see on üks tõsine religioon. Meie
operaatorina püüame anda endast parima, et meie veerem, bussid, trollid, trammid oleksid uued, kaasaegsed, turvalised. TLT eesmärk on aastal 2025 loobuda diiselbussidest ja asendada need keskkonnasõbralike bussidega. Hetkel on Tallinna linnatranspordi bussipargis 200 gaasibussi, millele lisandub järgmine aasta veel 150. Kogu trammi ja trollipark sõidab juba rohelisel energial. Tallinna linn planeerib aastaks 2025 tuua linnatransportiga keskkonnasõbralikud ja tõhusa energiaallikana tuntud vesinikbussid. Heitmeo vabaks kütuseks loetakse kas elektri või vesinikutehnoloogial sõitvaid ühistransporte, nii et hetkel mingid muid tehnoloogiaid seal ei ole. Seega nagu tulevik on kas elekter või vesinik. Siin on Tallinn heaks eeskujuks ka lähinaabritele, kuid uued bussid ja alternatiivsed kütused üksi veel inimesi ühistransporti kasutama ei veena. Seetõttu mõeldakse pidevalt uusi viise, kuidas kogemust mugavamaks teha. In Poznan we can use some apps to see when is my tram, when is my bus, if it's delayed or is on time. Tänasel visioonikonverentsil seati mitmeid eesmärke Baltikumi rohelisema tuleviku heaks. The plans for 2030 in the Vilnius is to make this model split 30%, 30% and 30%. That means increasing trips in the public transportation, also making the city more walkable. Konverentsi demoalal esitleti ka Baltikumi suurimad surugaasitanklad ning uusi ühissõidukeid. Uus tankla on vajalik, et teenindada uute suuremat gaasibusside parki. Üleüldise hinnatõusu taustal tuleb meil arvestada, et elektri- ja soojakulud võivad sel talvel olla kaks korda suuremad kui mullu. Kuidas saavad aga sellise hinnatõusuga hakkama üksi elavad pensionärid ja väikese sissetulekuga pered? Ja kuidas linn saab neile appi tulla? Elektriarved on tõusnud ligi kaudu 50%. Soojuse hinda tõstab utiilitas Tallinnas alates detsembrist 65% võrra. Talvel satuvad kõige suurematesse raskustesse tõenäoliselt pensionärid, kellest suur osa peavad kallinevaid arveid tasuma vähem kui 500 eurosest pensionist. Teate, millegi arvelt tuleb ju kokku hoida ja tavaliselt mille arvelt saab kokku hoida on ikka ainult söögi arvelt, sest ega oli ühe Ida-Viruma pensionäriga, kellel oli pensionäri alla selle keskmis pensioni. Ja siis ma küsisin, et kuidas ta siis välja tuleb omadega, siis ta ütles, et nädala söön mingit kapsasuppi ja teise nädala söön pudru ja siis aitab tütar ja siis saangi hakkama. Viimastel nädalatel saavad linnaosa valitsused kõige rohkem kõnesid just elanikelt, kes kardavad, et ei tule kallinevate energiahindade tõttu enam kuidagi toime. Kuuldavasti kompenseerib riik nüüd vähem kindlustatud peredele 80% energiakulude hinnatõusust. Seda läbi oma valitsuste kuni märtsikuuni. Kuid meede on uus ning linnaosa valitsused ei ole veel saanud kätte kindlaid juhiseid, kuidas toetust rakendada. Hetkel me lihtsalt nagu nõustame neid, kõik läheb plaanipäraselt, siis on võimalik need taotlused esitada alates detsembrist. Üle Tallinna kokku vajab seda toetust hinnanguliselt 70 000 perekonda. Eeldatavasti saabki taotlust esitada alates detsembrist ja tagasi ulatuvalt. Nii kaua on meil võimalik toimetuleku toetust pakkuda ja sissetulekust sõltavat toetust. Abi saamiseks peab inimene pöörduma linnaosa valitsusse sotsiaalhoolekande osakonda. Kelle sissetulek on aga üle suhtelise vaesuse piiri, tasub aegsesti mõelda, milliste mugavuste pealt nüüd säästa, et kommunaalid ja elekter oleksid talvel makstud, sest igal pool Euroopas energiakulud jätkuvalt kallinevad. Pimedate ööde filmifestival toimub sel aastal juba 25. korda. PÖFFi juht Tiina Lokk tõdeb ise, et väga peomeeleolu pole aeg olnud tunda, sest tegeleda tuleb ellujäämisega korona tingimustes. Äsja saabus ka uudis, et valitsus andis PÖFFi toimumisele eri loa. See tähendab, et kui ka piirangud peaksid rangemaks muutuma, saab Pimedate ööde filmifestival toimuma igal juhul. Tänavune PÖFF on nagu Titaniku laev, mis Ameerika poole teel, kuid erinevalt Titanikust loodetavasti jäämäega kokku ei põrka, nentis Tiina Lokk. Kõik on tehtud selle nimel, et festival toimuks igati turvaliselt. Eriloa taotluske on valitsusele edastatud juhuks, kui ühiskond peaks lukku minema. Ja üldse oleme nagu väga mobiilsed ja dünaamilised, et valmis reageerima väga kiiresti siis ükskõik millistele nõuetele nagu välja arvatud, mida ei saa, kui päris aus olla, siis festivali ära jätta, see oleks nagu väga suur maine katastroof nii Eestile kui
kui ka siis meile endile loomulikult. Festivali juhti Ina Lokk kutsub kõiki just kinnas, et sel aastal on erakordselt hea programm. Paljud filmid ei tule hiljem ka kinolevisse ja neid näebki ainult festivali ajal kinosaalis istudes. Ka eelmisel aastal proovitud veebikino tuleb seekord palju väiksemas mahus. Sellel aastal on absoluutselt kõik festivalid maailmas toimunud. Absoluutselt. Nii suured kui väikesed. Ja loomulikult see on juba igasuguse business ja loogika vastu, et levitajad või filmitegijad annaksid sellisel korral meile nagu veebikinno. Nad kõik tahavad, et ikkagi filmid innastuksid enne kõike kinodes ja meie ka. Kui filmiprogrammist rääkida, siis selle aasta suur fookus on Ungari filmidel. Eriti raske oli vaadata huvitavaid filme teha nagu Ida-Bloki maades üldse. Ja tal on väga eriilmeline kino. Seal on olemas väga huvitavaid vormiotsingud, seal on väga huvitavaid sisulisi otsingud, kui me võtame ja paneme asetamine filmid nagu ajastu konteksti. Papa, tell me about your adventures. Filmielamusi lubab ka just film 54 filmiga. Esimese piletid eelmüügist on juba ostetud muumiteemalise filmi Maailma esilinastusele. Peaosas on Muumipapa ja Muumipapa noorusaja seiklused. Ma ise ka alati imestan, et kuidas võib jälle muumidest midagi uut teha, aga üllatust võib ja see, mis muidugi välja tuli, see tund 15 animatsioonis on tegelikult väga vinge. Yes! Piletid Pöffi kõikidele seansidele tulevad müüki homsest. Detsembri algul avatakse Lasnamäel asuvas Tondirava pargis vabaõhu liuväli koos uiskude laenutusega. Ka talvel on pargis tegevust, pakutakse jõulumeeleolu ja võimalusi aktiivseks pargi kasutamiseks. Vabaõhu liuväli avatakse Tondirava pargi läänepoolses osas ning kohale võib tulla ka isiklike uiskudega. Liuvälja külastamine ja uiskude laenutus on tasuline. Lisaks liuväljadele plaanib Lasnamäe linnaosavalitsus avada ka avalike suusaradu Tondiraba ja Pae parkides. Käes on ilmateate aeg. Tuleb tõdeda, et ilm läheb väga jahedaks ja nädala lõpus võib sadada ka lörtsi. Eeloleval ööl on pilves ilm, kesköpaiku hakkab sadama vihma. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Homme päeval pilves ilm, aeg-ajalt sajab vihma, õhutemperatuur 7-8 kraadi. Ööl vastu laupäeva pilves ilm, sajab vihma, õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ja saju hoogudega ilm. Õhutemperatuur 4-6 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduv pilvisus, esineb saju hooge, vihma, sekka tuleb lörtsi. Õhutemperatuur 1-3 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves ilm, pärast lõunalt sajab vihma, võimalik on lörtsi sadu. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Tallinna uudistest täna kõik. Ilusat õhtut teile ja kohtumiseni taas homme.